Ha? O da ne? Bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar ve araya kaçan Ali. Araya kaçan Ali diye isim mi olur? Bekle. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Blue Ejder. Bugün sizlerle birlikte 100 abone özel video çekeceğiz. Zaten hani Banner simülatörde de görmüş. Şu an video. Banhammer simülatörde böyle demişim zaten hani 100 abone özel, hani abone olanlar böyle bir videoda ismini göstereceğim diye. Ben bunu pek editleyemedim. O yüzden Dudun. Nasıl yeni karakter? Güzel. Nice. Evet arkadaşlar, gerçekten çok mutluyum. Hani 100 abone oldu. Bütün abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Hemen şöyle abone olanların ismini okuyayım. Öncelikle Deniz oynuyor. Abone olduğun için çok teşekkür ederim. King Gamer. Abone olduğun için çok teşekkür ederim. Anıl of Gamer. Abone olduğun için çok teşekkür ederim. Sıffa. Sana da abone olduğun için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar hani bazılarınızın adını okuyamayabilirim. Çok üzgünüm. Coğrafya öğretmeni. Abone olduğun için teşekkür ederim. Starfire. Abone olduğun için sana da teşekkür ederim. Prostrike. Abone olduğun için teşekkür ederim. O da varmış. Kara kedi. Abone olduğun için çok teşekkür ederim. Biliyorum. Tabii ki herkes biliyor. Abone olduğun için sana da gerçekten çok teşekkür ederim. Aslında biz de çok teşekkür ederim. Bu ne lan? Bilmem ne görüntülenme. Bu ne olur? Böyle ad mı olur? Herhalde kanalı cicekmiş. Abone olduğun için çok teşekkür ederim. Silah Killer Ladi. Abone olduğun için çok teşekkür ederim. Hacker Mahmut kalbinizi çalacak. Sana da abone olduğun için çok teşekkür ederim. Kalbime zincir vurdum, çalamayacaksın. Şerefsizlik. Nedene Enes Potter. Tabii ki de bu fake. Ama gerçekten abone olduğun için çok teşekkür ederim. Jenna Martinez. Abone olduğun için sana çok teşekkür ederim. Acelia Mangle. Ne? Üzgünüm, adını okuyamadım fazla. Ama ana da abone olduğun için çok teşekkür ederim. Of! İngilizcem benim kötüdür. Dın. Bu ne lan? Ha, vardı. Neyse böyle. O ne lan? Bülent Ersoy. What the fuck? Ne oluyor? Bülent Ersoy bana abone olmuş. Oha! Tabii ki şaşırmadık. Tabii ki ben kim kayıp diyebilir. Herkes diyebilir aslında. Neyse, abone olduğunuz için çok teşekkür ederim size. Hani öyle gördük. Kart Lili. Teşekkür ederim abone olduğu için çok. Hayır. 7 ay önce abone olmuş. Hayır. Herhalde hani bu kanalın yedek kanal yaptığımda abone olmuştum. Neyse. Kendime şimdi teşekkür etsem beğendim. Şimdi şuradan en popülere tıklayacağız. Oğlum ben bunların hepsini okudum muydu? Oğlum benim o kadar abonem yok ki. Beklesene, benim bu kadar abonem yok. Oha. Erko'da 0 aboneyle güçlendi. Benim video bu kadar. Bana abone olan da bu kadar kişi değil ki. Daha fazla gözükmüyor ama. Daha fazla kişi. Yo, gözükmesi lazım o kadar. Başlattım ha. Beklesene, bana başka kim olmuş? Şuradan bir bakayım. Lock into mirror still love you. Bu ne oğlum? Hadi olur. Abone olduğun için çok teşekkür ederim. Silah Nur Kaptan, abone olduğun için çok teşekkür ederim. Vay be, abone olduğun için çok teşekkür ederim. Başka kim abone olmuş? Herhalde başka kimse abone olmamış. Hani başka abone olan var gözükmüyor. Ama o da bana abone olmuş mudur? Hemen bir düşünelim.
Bence olmuş. Olduysa da teşekkür ederim. Olmasıyla da teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hani bazılarınızın ismini söylememiş olabilirim. Hani ismini söylemediklerim bu videonun altına yazsın. Ben diğer bir videoda herkesin adını tekrardan söyleyeceğim arkadaşlar. Bu videoya adınızı yazmayı unutmayın. Veya kanal adınızı da yazabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Ve bazen adını da söylemedim. Onlar için gerçekten çok özür dilerim. Ama zaten şurada görüyorsunuz. Bay bay.